Azul. Azul, azul, aql-aɣ deg ubrid itteddun ar unnar umenzu n November. Ttwalim itbiren i lqaɛa. Ass-akini d ass lḥedd 28 mayu 2023. Axir fell-awen, sslam Ṛebbi fell-awen. Bonjour, azul. Ddut-d yid-neɣ, wi d-awiɣ kra n ttṣawer akkagi, la balade du matin. La météo sɣur ɛemmi-tneɣ Google, ad d-qqar imahat ad d-yewwet ugeffur ass-agi ciṭuḥ diɣenni. Ad nelḥu, ad nwali. Lḥaqiqa, sminciw-d kra. Nebda sminciw-d lehwa. Qqaren asminciw. Cka, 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 ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tettwalim, aql-aɣ rrif n stade umenzu n November. Tura nṣubb ad nawi abrid n l'université. L'université. Imɣaren-nneɣ zik qqaren-as Nanaversité. Nanaversité. Attan 6 n ṣṣbeḥ. Voilà. 6 heures du matin. S tɣumit. Ha-t-an ubrid n l'université. L'université. Nanaversité. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ, war lɣaci. Donc, je peux filmer bla ma déranger lɛebad.